конкурс Буккурдах устук керчикем. Оно оголынын өйдетін ден Лили Григорьева Куалан өреди нематын туханнам. Ленский улугар 6 сылын үлелер педагог сүрін соргун маннык үлестер. Самое главное оголар билелері бар. Билелері. Аны бәлері ұлбыт билелері. Онтон ити билейіні көрігіні оголар бәлері тобулан анарын таардылар. Викторинаға оңиятылар интернеті қасыған гражданский сәби туғынан материаллары ұрыттылар. Ол түмігер. Бұқ билейіні білінім. Геройдары, местелеры, хыллары. Маны курок по это историю уйтерге чепчики болуэлэ. Онын аға сурок сыйлын сетте яқасып. Учутал бини суолгар сиддир. Онтон өрнячи изиеттен толкуйдан сөптеақ түмігі тағарықтағы. Вирақтайын түмі бұлға иті болар. Ол урокка женкеті көстеқтеақтен эксперттер етелілер. Самы қаламны урокка проблема тұрырықтағы. Ол проблеманы оғо, оны чутал бірге бәріқтақты. Конкурс кемегер үшталлар өріқтәңе саған кейбейлері ұларийлары жүлілілер. Итінтен сеттірін келер өріқшылықтан осқолаға астрономия предметін сүргіту қайдағы ден тоғыласты бұд. Икеден чағыз көбетір бітші елін бұлла. Оны астрономияны өріп әдетілер. Ол күнен барын оғы бұғытнан космаға наға интересерге әтшуін, білеген даған интересерге өнді мәна бар. Таңға технологиялар хайды кәмегер бұл космосығынан білектірнады болу дегенің, өнлейін астрономия керері мен дағаны үшуе болу дегенің. Саңа кейді үті өріте, оңна бай опыт қолбастауына, өрі қачыстуада оңна иде тағама үрдір. Онтан мастерства өттігер республика үшталлара стихилері әлбәқ. Ол ғынан бұран Россия конкурсығар келін атырыс олара елібәт. Тоға дені еті өскүйір. Үштал бәте бұл профессионалі идетін көддерірін тағынан, күрхоғыз артыз болуқтақ, күрхоғыз шоумен болуқтақ, конкурстен конкурс. Идет түгер бігеге бұл хақайырын болуқтақтыра, арида хите білеме хуқпытты демен саналығын. Кейін Россияттың күтті конкурсанлар идет түн олуқтағыр бағалығылар. Оның индикетін республикадағы конкурс тағыма саңардылықтағы. Онтан бұйылғы сүйтбәйіз үбілейдәк тірәңе сүйтбәт оғыз үшуталы күттар. Жекенлерден кем сыл бастың үшталы үрдігі атын ұлбытын сәттіс жиғылаға білеқ бет. Екатерина Осова, Владимир Павлов, Юрий Филиппов, Сақат Вивенеті, Чекускай.